mutsagwira ntchito makonsolo onse 36 kuyambira sabata yamawa ngati gawo la kusintha komwe cholinga chake ndi kukweza magwiridwe a ntchito komanso kulimbikitsa kuchita zinthu poyera. Nduna ya maboma ang'ono Ben Phiri yauza MBC kuti ganizoli likudza kutsatira nkhawa zomwe ogwira ntchito makonsolowa akhala akupereka kuti ena akhalitsa maudindo ongogwirizira acting kwa nthawi yayitali zomwe zimachepetsa chidwi chawo pa ntchito mwa zina. Phiri anayankhula ndi George Mkandawire. Pali zifukwa zingapo. Choyamba ndi chakuti takhala tikugwiritsa anthu ntchito mwa mipando yogwirizira osati mpando wa substantive. Chinakomera president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti atilole tiyike anthu a permanent ngati ma directors. Ndiye chifukwa chokuti anthu aja akhala ma directors akupita kumalo kumene wina amagwirizira asiziyenda bwino pamakhala kupikisana chifukwa munthu wina adadzolowera pamalopo. Choyamba. Chachiwiri nchakuti nthawi zina tikakhalitsa pamalo timazolowerana ndi anthu kuti tisibwerese kusintha kumene a president abweresa sizitheka. Chomalizira nchakuti magwiridwe ntchito a president athu ulendo uno ngosintha. Chifukwa chakusintha kumene kuna fenso tikuchita adopt change chimene chocho andi nzovuta kunena kuti tikathamange ndi vision pamene tinazolowera mwingo wina wa magwiridwe ake a ntchito nkudana ndi anthu. Ndiyero kuyambira wiki yamawa tikupanga ma transfers akuluakulu a makanso ndithu dziko lonse la Malawi. Pali chiyembekezo chokuti ntchito za makhansala mdziko muno zipita patsogolo pomwe boma lakweza ndalama zomwe amalandira pa mwezi. Mmodzi mwa anthu omwe amalankhulapo pa zandale komanso ulamuliro Asiza Kondowe walimbikitsa makhansala awa kuti alimbikitse ntchito za chitukuko m'madera awo. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipotiri. Kuyambira mapeto a mwezi uno makhansala akhala akulowa mabanki ndi nkhope zachimwemwe kukatenga ndalama zawo za pamwezi pamene boma lakweza ndalamazi. Malinga ndi uthenga ochokera ku nduna za maboma ang'ono, mfumu za m'mizinda mameya zizilandira ndalama zokwana 550,000 kwacha pamwezi kuchoka pa 300,000 kwacha, ndipo owatsatira awo azilandira ndalama zokwana 450,000 kwacha pamwezi. Uthenga watinso makhansala a m'matauni azilandira 400,000 kwacha, ndipo mfumu za m'mizinda ing'onoing'ono monga ya Luchenza ndi Kasungu azilandira ndalama yokwana 450,000 kwacha pamwezi, ndipo owatsatira awo azilandira ndalama yokwana 400,000 kwacha. Uthenga watinso apampando amakhansala m'maboma azilandira ndalama zokwana 450,000 kwacha kuchoka pa 200,000 kwacha, ndipo achiwiri awo azilandira ndalama yokwana 400,000 kwacha pamwezi. Pakadali pano mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo ku nkhani za ndale ndi ulamuliro mdziko muno Asiza Kondowe wayamikira ganizo liponena kuti izi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito za makhansala awa. Ineyo ndikufuna ndiwapemphe makhansala chifukwa ndi amene akhala akudandaula mbuyomu, akhala akupempha mbuyomu kuti boma liwaganizire. Mmodzi zimene apanga boma lindipereka mayankho amene akhala akunena kuti ife kuti titumikire bwino mutatiganizira maderawa ndiye boma mbali yake lapanga. Ndi pempho langa kuti iwowo atumikire moona mtima, atumikire mwathunthu kuti miyoyo ya anthu m'maderamo isinthike, atumikire boma mokhulupirika. Zimenezi ndiye zofunikira kwambiri. Ndipo mmodzi mwa makhansala a Philip Lichowa Kameta adera la Chilomoni mu mzinda wa Blantyre wati kukweza kwa ndalama zomwe amalandira pamwezi kulimbikitsa ntchito zawo. Leo ngati khansala mmodzi wa mzinda wa Blantyre ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha program imene atipangira boma. Ife makhansala takhala kudandaula kwa nthawi yayitali kwambiri malingana ndi magwiridwe athu a ntchito. Kunati ndalama imene timalandira amatipatsa mbuyo ndi ndalama yochepa kwambiri yomwe singathe kusintha moyo wa khansala malingana ndi imene amagwirira ntchito. Koma panopa ndife osangala kwambiri chifukwa chakuti kwezera ndalama imeneyi choncho ndiye kuti ifeyo ngati ndikomanso mabanja athu komanso anthu ena amene timathaso kwayang'anira m'maderamu tikhoza kuona kuti tingamathanzane motani chifukwa chakuti kwezera ndalama imeneyi. Kukweza kwa ndalama zomwe makhansala amalandira pamwezi kukudza pomwe boma pansi pa ulamuliro wa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika laonjezera ndalama za chitukuko za thumba la CDF kuchoka pa 400 million kwacha
kufika pa 5 billion kwacha. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Pofuna kulimbikitsa achinyamata kuti adzikhala odzidalira pachuma, nzika ina ya dziko la Denmark ikuphunzitsa achinyamata aku Cape Maclear kumangochi luso la makompyuta pogwiritsa ntchito internet kuti adzipanga ndalama zodzithandiza pa moyo wawo. Ntchitoyi ikuchitika pansi pa gulu lotchedwa We Do Cape Maclear, pa ntchito yothandiza kuchepetsa kuonongeka kwa chilengedwe komanso kusintha kwa nyengo zomwe gululi lakhala likuchita. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Achinyamata opitirira 40 akuphunzira luso lodzipangira ndalama okha pogwiritsa ntchito intaneti, ndipo ena ayamba kale kupeza phindu. Malingana ndi nzika ya dziko la Denmark, Bjørn Video, yomwe ikuphunzitsa achinyamatawa luso la kompyuta pogwiritsa ntchito intaneti, iyi ndi njira imodzi yokuti achinyamatawa adzipeza ndalama pogwiritsa ntchito luso lomwe ali nalo, monga kuimba, kutanthauzira mabuku ndi ntchito zina zambiri zomwe anati zimasowa anthu oti adzigwira pa intaneti. Video wati pamene magulu ambiri akulimbikitsa ntchito zokopa alendo ku Cape Maclear, mpofunikanso kuti eni nthaka adzikhala ndi upangiri odzithandiza paokha. Mmodzi mwa achinyamata omwe ayamba kale kupindula, Promise Ndawala, wati maphunzirowa anabweretsa chikayiko chambiri pomwe ankayamba kumene, koma panopa achinyamatawa akusimba lokoma. Ndawala akuyamba ndi kufotokoza zomwe zimachitika kuti munthu ayambe kupeza phindu. App imene machira fiber imene umene ukugwiritsa ntchito pa phone yayo. First of all mabanga create when you can email address, ukandi email address ija kapisi ndi knowledge ya computer yako. So waipanga ukandi register baja ungesana hapo email yako, password yako somo kugwiritsa ntchito kuyani ku email unja so jamani, then upanga open. Ndio ukapanga open kuchaku kuli ma procedures amene ndabi ndino panga follow and additional phone priority was organized ndio kuzipeka kwambiri atufa kwambiri tumakwisa ku chat GPT tikapanga mujaso si akabesa kuzira hapa kama skills zangu ikabeba langu mwana wangira kwenda school so ndio inuyo mmarani kumeka po zanzo Japani pamene paja ndimanga sign out. Ndawala wati upangiro umenewu wafika mu nthawi yake chifukwa achinyamata ambiri amagwira ntchito zoperekeza alendo malo osiyanasiyana ochititsa chidwi mu ntchito zokopa alendo zomwe wati sizikuyenda ngati kale, koma panopa achinyamatawa akutha kupanga ndalama zokwana $30 za ku America pa tsiku. Tikutipindulira kwambiri makamaka achinyamata kuno kosi zambiri sina kanyamata ambiri kuno kosi achinyamata kuno kwambiri chimapa ziko kwambiri ndikupanga za tour guide de zipa zipangiro bwino kwambiri kuti patsiku paja kuza kutenga kuzopeza ndalama ndithu kosa mapasa $1 ndoroma tokupeza ndalama yakusana ndi amene mazo twalizi panopa ingopita pasi limene zokhaleso nkhondo ndi zina zotero so twalizi mu Ghost Town aturabwere kuno masaka kokula then bichimbo yanyamata kupezeka kungokhala then izizi zikutonizira kuti achinyamata kuti at least by the end of the day achopeza pojani achopeza ina yake. Gulu lotchedwa We Do Cape Maclear likugwira ntchito zothandiza kuchepetsa kuonongeka kwa chilengedwe komanso kusintha kwa nyengo ndi cholinga chakuti Cape Maclear akhale osiririka ngati kale. Padakali pano gululi likulimbikitsa njira zamakono zophikira monga kugwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. Angakhalenso sukulu yawoyi ikugwiritsa ntchito mphamvu za dzuwa zomwe ndi zokwana kugwiritsa ntchito nyumba zokwana 10. Dave Uma, MBC, Mangochi. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka a Charles Kalumo omwe akuwaganizira mlandu oti anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika popereka chiphaso choyendera cha dziko lino kwa nzika ya dziko la Nigeria a Dozem Mobosi pa 24 April 2025. Loya oyimira oganiziridwa mlandu a Crispin Ndalama wati anabweretsa zikalata zomwe munali mfundo zisanu ndi zinayi ku bwaloli, koma ambali ya boma ati sangayankhepo kaye chifukwa awapatsa zikalatazi mochedwa. Ndalama akufotokoza. Napanga raise ma issues angapo issue ambiri ya ma disclosures anatipatsa mochedwa ngakhale kuti munthu anakhala mu polisi kwa nthawi yayitali. Issue yachiwiri inalionena kuti nthawi yambiri ija tinapempha mapempho ku court analipo awiri yoyambirira pamafunika kuti
akulu amalamula a director of public prosecution apereke chilolezo kuti apolisi ambe kumuyimba munthu pa mlandu uyu panalibepo. Then chachiwiri chinali chonena kuti mlandu umayenera kuti azayimba pasanathe chaka chimodzi, zimenezo zinali zoti sizinachitike. Ndi koti sinapereke chigamulo ndezangopezeka zoti apolisi akubweretsa chaji ya nyuwani leti maneno sizimayenda choncho yayi amanika imapereka chigamulo pa zimene tinapereka zoyambirira. Pa chaji ya nyuwani yonso akubweretsapo milandu imene ili mu Corrupt Practices Act imene ndi ACB imene imapanga zimenezo, imapanga investigate, imapanga prosecute anthu. Leti kunena apolisi kuti iwo interest yawo ndi yotani osasisira zimene zapanga ACB chifukwa chani. Ndipo yomaliza ndimene tikamba za functional immunity zikutanthauza kuti a president akakhala mu office zinthu zimene amachita iwo maudindo awo ngati a president amakhala kuti sayimbidwa mulandu pomaliza pake. Ndipo zimakalata zimene analipatsa iwo akubomawo zikuoneka kuti panali kalata imene analemba a president akale a Dr. Bakili Muhoozi kwalembera a president nthawi imeneyoyo achakwera kwauza zoti munthu apatsidwe chani, apatsidwe passport. Ndeti kufunsa kuti ngati zilidi choncho ifani makalata awe sikuvomera lamwe tukana ngati zili choncho ndeno munthu uyu amene wauzidwa kuti apange zimenezozo ayimbidwa mlandu yekha. Mabungwe oona za ufulu wa wanthu aulumali ati pakufunika kugwirana manja pothandiza kuti anthu ochuluka omwe ali ndi ulumali adzichita nawo maphunziro apamwamba. Izi zadza pomwe anthu 73 okha aulumali ndiwo asankhidwa kuti akachite maphunziro awo aukachenjede ku sukulu za ukachenjede za boma chaka chino. Charles Pensulo walemba ripoti. Lachinayi sabata yatha unduna oona za maphunziro kudzera ku bungwe la National Council for Higher Education NCHE unatulutsa zotsatira za ophunzira omwe asankhidwa kukachita maphunziro awo ku sukulu za ukachenjede mdziko muno mchaka cha maphunziro cha 2026. Malinga ndi bungweri mwa ophunzira 32,527 omwe analembera, ophunzira 20,682 ndiwo awasankha. Mwa ophunzirawo 73 okha ndi ophunzira aulumali, pomwe onse aulumali omwe analembera analipo 154. Malinga ndi kafukufuku chiwerengerochi chatsika poyerekeza ndi chaka chatha, pomwe ophunzira 95 aulumali ndiwo anawasankha. Pamenepa mabungwe omwe amaona za anthu aulumali ati chiwerengerochi ndi chosasangalatsa. A Simon Munde ndi mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi, FEDOMA. Sitinakhutire chifukwa choti nambala ndi 73 out of 20,000. Zopinga zimenezi zobechera zimenezi nzothekera kuti titozichotsa ngati dziko ngati boma. Tukuyenera kuganizirapo kuti zopinga zimenezi kwa mwana amene ali ndi ulumali tizichotse tithane nazo, mwana aziphunzira bwinobwino. Ndipo wachiwiri kwa wapampando wa bungwe loyendetsa ntchito za Malawi Council for Disability Affairs Makoda a Vincent Rangel mwazina apempha makolo omwe ali ndi ana aulumali komanso anawo kuti aziyamba ndi iwowo kuonetsa chidwi pa maphunziro. Komabe Arangelo ati ndipofunika kukonza malamulo ona za ulumali kuti azikomera anthuwa. Pakhale kunena kuti lamulo limene limayendetsa maphunziro nthambi yoyang'anira maphunziro ku skulu za ukachenjede ya National Council for Higher Education likonzedwe kuti lizigwirizana ndi lamulo lokhuza ntchito za ulumali la mchaka cha 2024. Iniyo masukulu amene mumayang'anira nkhani zokhuza anthu aulumali muzionetsetsa kuti mukupanga zinthu mwadongosolo. Mwa anthu onse 20,682 omwe asankhidwa kukachita maphunziro awo mu mayunivesiti asanu ndi imodzi komanso makoleji awiri aboma, 58% ndi amuna pomwe 42% ndi akazi. Izi zikuchitika pomwe boma lati ndilodzipereka kuthandiza kuti aliyense akhale ndi mwayi wopeza maphunziro popeza ndi ufulu wa wina aliyense komanso ndizothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma lati liyamba kusamutsa ogwira ntchito makonsolo onse kuyambira sabata yamawa ngati njira imodzi yokweza magwiridwe a ntchito makonsolowa.
bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka a Charles Kalumo pa 24 mwezi uno, ndipo banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba yatsindika kuti boma lidzipereka poonetsetsa kuti anthu 80 pa 100 aliwonse mdziko muno adzakhale ndi kuthekera kogwiritsa ntchito komanso kupindula ndi luso la makono la intaneti pofika mchaka cha 2030. Anamalomba alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamapeto pa zokambirana ndi kampani komanso akatswiri osiyanasiyana a ntchito za luso la makono lofalitsira uthenga. Zambiri mulipoti la Jinsisi Moyo. Ngati mbali ya ntchito yofulumizitsa chitukuko cha luso la makono la digital, nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono inakumana ndi magulu osiyanasiyana omwe ndi akatswiri a ntchitozi. Ena mwa akatswiriwo anali akuluakulu a bungwe loyang'anira ntchitozi pa dziko lonse la International Telecommunication Union ITU, motsogozedwa ndi oyimira dera la chigawo chino cha Africa a Halimo Letamo. Zokambirana zinalunjika pamomwe ntchito zomwe zikuchitika mogwirizana ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA zikuyendera, kuphatikizapo dongosolo la kafalitsidwe ka mauthenga komanso chitetezo cha ana pa intaneti mogwirizana ndi bungwe la UNICEF. Anamalomba anakumananso ndi mkulu woona za ndondomeko ku bungwe la Global System for Mobile Communications Association GSMA muno mu Africa Linus Mary. Zokambiranazo zinazama kwambiri polimbikitsa luso la digital m'magawo monga ulimi komanso kukonza mwayi wopeza mafoni apamwamba otsika mtengo. Ndunayi inakumananso ndi mkulu wa kampani ya Starsat Ayang Sen. Kampaniyi ikugwira ntchito mu gawo lachiwiri lopereka makanema a satellite m'midzi mdziko lonse. Ndunayi inati zokambiranazi ndi zofunika kwambiri pothandiza kupititsa patsogolo ndondomeko ya luso la digital mdziko muno. A president athu atilamula kuti tsopano Malawi muno nthawi yakwana yakuti njira zamakono zimene tizigwiritsa ntchito. Tizigwiritse ntchito m'madera osiyanasiyana, tizigwiritse ntchito kaya ndi ulimi, tigwiritse ntchito m'maphunziro, tigwiritse ntchito kaya ndi pansewu pamene tigwiritse ntchito, kaya ndi zachitetezo zimene tigwiritse ntchito. Kufuna kuti pa 2030 anthu 10 aliwonse Malawi muno, anthu 8 akhale kuti njira zimenezi zamakonozi akugwiritsa ntchito. Pakuthapa zonsezi, Anamalomba anakayendera ntchito ya Access to Satellite TV mdera la mfumu yayikulu Kalomba ku Lilongwe yomwe ikugwirika ndi thandizo la boma la China. Ndunayi yati ntchitoyi yathandiza kukulitsa mwayi wopeza uthenga m'madera akumidzi. Ndi project yabwino ndipo ife ngati boma tibwereranso ku Chinese government kukapempha kuti asangokhala midzi 700 yokha. Malawi muno ndi midzi yochuluka kwambiri. Osewa kufunika kuti ndi mmene masomphenya a president athu Professor Arthur Peter Mutharika akunena kuti akufuna kuti anthu 8 akhale ndi njira zamakono zimenezi zitha ndithu kulumikizana ndi anthu osiyana ndanzi zawo mathonso malumikiza ndi kapena ndi kumandira mauthenga osiyanasiyana. Mauthenga ake njira zake zina mwa izo ndi izizo zimene ifenso ku nduna wathu tikulimbikitsa kuti tikhale ndi machitidwe ngati amene wawo. Kudzera mu ntchitoyi anthu a m'midzi pafupifupi 700 mdziko lino tsopano akutha kuonera kanema wa digital wodzera pa satellite mwaulere m'nyumba zawo. Jinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za umoyo ndi chitukuko cha ziweto mu nduna wa zaulimi yati yalimbikitsa ntchito yothana ndi kufala kwa nthenda ya zotupa pa khungu la ng'ombe, lampe skin disease mchingerezi, yomwe yakhudza madera ena m'boma la Mzimba. Polankhula ndi MBC, mkulu wa nthambi Julius Chulu wati padakali pano ng'ombe 515 zakhudzidwa kale ndi nthendayi ndipo zina zoposa 2000 zili pa chiopsezo chotenga matendawa.
Achulo ati padakali pano nthambi yayamba yaletsa ng'ombe zochoka ku Bulala Extension Planning Area kumwera kwa boma la Mzimba, ndipo ntchito yopereka katemera kwa nthendayi ili nkati mderali. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi a Julius Julo. Zonadi kumzimba kwatukwadi matenda amenewa pachizungu timati lamp skin disease imene pachichewa tikonoria zotukwatuka za pakhungu zimaoneka ngati kuti mwayikati miyala kusekwa khungu zimakhala zolimba kwambiri. Matenda amenewa agwadi ndipo amayambika ndi kachirombo kakang'ono kwambiri kosaonedwa ndi maso kotchedwa kuti virus. Ndi chifukwa cha dzina lakelo kamatchedwanso kuti lamp skin disease virus. Ndi zizindikiro zina ziti zimene anthu angazindikire nthenda imeneyi? Zizindikiro zoyamba ngati matenda ena aliwonse mapezeka kuti ng'ombe sifuna kudya, imapezeka kuti thupi lake latentha pachizungu timati fever, komanso pakhungu pake pamaona zinthu kukhala ngati kuti yagendedwa ndi miyala ndiye yangotupa zambirimbiri makamaka mkhosimu pansana apa ndi kumutu. Kachirombo kakaone popanda kugwiritsa ntchito ma microscope. Ndi kameneka kuti kabwere ku ng'ombe kamabwera ndi tinyama tolumaluma, kupakupa, udzudzu, palinso ncheche zina zake zimayamwa magazi ngati akalumba. Nthenda imene sigwira ziweto zina? Pali panopa nthenda imene ziweto ndi ng'ombe zokha makondogwidwa, komanso pali abale awo ang'ombe timati mabuffalo amene amakhala m'mameshoni zake, koma m'midzimu ni matenda ang'ombe ndithu pakadali pano. Tapanga mamitingi, mafumu auzidwa, ma village development committees onse auzidwa kuti pali panopa kobwera matenda awa tipange zakuti onetsetse kuti ziweto zathu zizipita kumene tikudziwa kuti zikudyera malo akuti tisasakanize ni ziweto zimene sitikudziwa kumene zachokera. Unduna wa zamalimidwe uli pano kuti uthandize alimi mu njira ina iliyonse imene boma mogwirizana ndi bungwe la CRECOM lati ndilokhutira ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo yomwe yathandiza anthu kuyambitsa mabizinesi ndi kukhala odzidalira pachuma. Pamapeto poyendera ena mwa anthu amene akulandira mtukula pakhomo mboma la Mzimba, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CRECOM achikumbutso Chikuni anati padakali pano akugwira ntchito ndi magulu oposa 220 amene akuwathandiza pa upangiri osiyanasiyana. Hassan Piri wadza ndi zambiri mlipoteri. Musa Honde akuikwaiweni mboma la Mzimba ati iwo atalandira ndalamazo anagwiritsa ntchito yogula ziweto zimene zikuwathandiza kuti moyo wawo ukhale udzidalira. Ng'ombe ikasanka kuti ika pa 250. Ng'ombe mtengo wake unali 250,000 kwacha. Ine ndinali ndi 150,000 ndiye ndinalandira 100,000 kuchokera ku mtukula pakhomo. Zimenezi zinandichititsa kuti ndiphatikize ndalamayo ndigule ng'ombe. Ndipo ku Endongoleni tinapeza Awezi Nyilongo omwe ati analowa gulu la mmudzi limene limasunga ndi kubwereketsana ndalama zimene amalandira ku mtukula pakhomo, ndipo mchaka chawo choyamba anapanga phindu la ndalama zoposa 9 million kwacha. Tikayamba pa 14 January 2025. Sona mtikayambira uyu programu itu iyi tikamba kupanga masheya pakizazi rangizi vitu wakuti tipangenge mabizinesi na kulima madini. So tikapanganga masheya na mabizinesi tikalimangaso madimba. Tikazakafika December mwenda ameti kasanka 9,633,000. Nkhani zakuchita bwino ndi ndalama za mtukula pakhomo zafika madera osiyanasiyana, ndipo ku MCZini gulu lina linakwanitsa kutolera ndalama zokwana 3.4 million kwacha zimene zikuthandizira pa mabizinesi osiyanasiyana. Boma linandisankha kukhala pa mtukula pakhomo. Ndinalandira ndalama yoyambirira 96,000. Ndene nayiwerenga ndalama ija kuti ananga ndalama iyi ndingoidya ndati yayi koma ndipangeko ka business. Napeza mwayi wa azimayi azanga amene amapanga business ya zitenje. Ndena khanga tindajoina nawo. Natenga ndalama ija nkagula zitenje, nagula zitenje 10. Pa zitenje 10 nazitumiza ku John, napeza mwayi wa mwana wa chimwene anga ali ku Johniko. Kujako anandigulisira zinayenda so bwino kwambiri. Mumalo mwake anandumizira ndalama yoyamba ngakhale mabarasi analiko koma analandira 350,000. Malingana ndi chikumbutso Chikuni aku CRECOM
anthu amene akulandira mtukula pa khomo akusimba lokoma chifukwa chakubwera kwa ndondomeko zowaphunzitsa upangiri wa mabizinesi ndi zinthu zina. Taphunzitsa kayendesedwe ka banking konde kudzera ku office ya community development, komanso taphunzitsa amene angapangire chani business. Boma mogwirizana ndi abwenzi ake pa chitukuko akuthandiza kupereka ndalama ndi upangiri wa bizinesi ndi cholinga choti anthu amene akulandira ndalamazo akhale odzidalira paokha nthawi yawo yolandira ndalamazo ikadzatha. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu yomwe ikudziwika mchingerezi kuti National Payments Systems Strategy. Ndondomekoyi ithandizira kupititsa patsogolo ntchito zamalonda ndi zachuma ngakhale m'madera akumidzi. McDonald Chiwayula wadza ndi zambiri mulipotili. Dziko la Malawi ati likupita chitsogolo pa ntchito zogwiritsa ntchito njira zamakono zolipirira katundu, pomwe banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yayambitsa ndondomeko yatsopano yotsogolera ntchitozi kuyambira chaka chino cha 2026 mpaka chaka cha 2030. Wachiwiri kwa gavana wa banki ya Reserve Akisus Mwaka anati ndondomekoyi ikupitiriza ntchito zomwe zachitika mzaka zapitazi, pomwe Malawi ambiri akutumizirana ndalama pogwiritsa ntchito njira zamakono monga TNM Mpamba kapena Airtel Money, komanso kugwiritsa ntchito lamya potenga kapena kutumiza ndalama ku banki. Kalelo ukafuna kulipira ukafuna kulandira ndalama, even salary imene umafuna kulandira manja ndalama zibwere pa manja, koma panopa imeneyo sinkhani. Panopa nayamba kulowa mabanki anthu amene akukhala ndi mabank account, koma tadusa pamenepo panopa tikukamba zinthu za mobile payments providers, tikukamba za Airtel Money, tikukamba za TNM Mpamba. Zonsezo zikuchitika chifukwa choti pabwera njira zamakono zokhuzana ndi malipiridwe a ndalama. Ndi nkhani imene ndi imene yatisanga vivini ukamapita ku mashop utha kumalipira katundu ukafuna kugula menemo kugwiritsa ntchito makadi. Ndi nkhani imene ndi nkhani yoti yaonesa kuti tachoka kutali. Kuti tifika pamene tilipa ndi kuti tapanga progress yabwino, komabe zabwino zikubwera msogolo. Nawo makampani alamya ati ntchitoyi ayilandira ndipo achita mbali yawo pothandizira kukwaniritsa zolinga za ndondomekoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya lamya ya TNM, Christopher Sukasuka, anati pakufunika ndalama zambiri kuti ntchitozi zifikire ku madera akumidzi. Poyamba mbuyomu Amalawi wochepa ndi amene amakwanitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zotumizirana ndalama, koma monga deputy governor anafotokozera panopo tafika pafupifupi 88%, kutanthauza kuti panthu 88 aliwonse, panthu 100 aliwonse 88 akukwanitsa kulandira ndi kutumiza ndalama pa njira zamakono. Ndipo kumabwera nkhani imene inde ya makosti, iyi ndi nkhani yoti takhala tikukambirana, komano chinthu chimodzi chimene timafotokoza ndi choti kuti titenge ma service amene iwawa akafike kumudzi kwenikweni kumapeto. Palinso zinthu zambiri zimene zimalowa zomwe zimafunikira kuti ifenso ngati maoperators tizichita recover. Komano ndi issue yoti tikukambirana ndi aregulator athu kuti tione kuti tikhoza kufika potani. Ndipo imira bungwe la Digital Financial Services William Kaunda anati ndondomeko yatsopanoyi ikupereka chitsogozo chomveka bwino cha mmene gawoli liyenera kuyendera. Ndipo pali mavuto ena amene anatchulidwa amene akulepheresa kuti anthu ambiri azigwiritsa ntchito. Tikuona kuti mavuto ena awiri atatu amakhuza anzathu aku energy ngati kumagesiku, ena akumakhuza anzathu amene ali pansi pa bungwe la Makra. Ndipo tifeyo ngati association tizigwira limodzi ntchito ndi Reserve Bank kuti mabungwe a energy ndi mabungwe ya Makra onse akhale mbali imodzi kuonetsa kuti ka 12% kasalaka tonse tiyendere limodzi. Anthu amene akuvutika kuti sangathe kugwiritsa ntchito athe kugwiritsa ntchito ma services a digital. Akuluakulu a boma anati mgwirizano wamphamvu pakati pa onse oyang'anira ntchitozi ndi ofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lifike pa mulingo osasiya aliyense pambuyo pa njira zamakono zachuma. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. Boma lati liyamba kusamutsa ogwira ntchito makonsolo onse kuyambira sabata yamawa ngati njira imodzi
yokweza magwiridwe a ntchito m'makonsolowa. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa yemwe anali mkulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka a Charles Kalumo pa 24 mwezi uno, ndipo banki ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa kuti anthu mdziko muno adzigwiritsa ntchito njira zamakono polipira katundu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.